All right, so welcome everyone to this week's live webinar for Jim Street for our Japanese community. こんばんは。本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーにようこそお越しくださいました。So as you can see, this week it's again our starter webinar, which is especially targeted towards new members, but it's also very interesting, of course, for existing members, because every time we will add some new content here and there that you might not have heard of before. 本日は初心者、新しいメンバー向けにウェビナーを行いますが、それでも既存のメンバーにとっても毎週少しずつ新しい情報が加えられていくので、どうぞ最後までお聞きください。So we like to start with our tagline, which is the easiest way to experience finance. And by the end of this webinar, you are clearly going to understand what that means. 私たちはこの金融を体験する最も簡単な方法というキャッチコピーを使っています。このキャッチコピーの意味が本日のウェビナーの最後には理解できるようになるかと思います。And the set of slides that we're using here today is based on the slides that we used last year, where we attended the Crypto Expo in Dubai. 本日使っているスライドは、去年、仮想通貨の、イベントに、ドバイで参加した際に用いられたものと同じものを使っています。So that's why I like to start out here showing off our most innovative DeFi project 2022 award that we won right there last year at the Crypto Expo in Dubai. そしてこちらが去年、ドバイの暗号通貨エキスポで、受け取った最も革新的な DeFi プロジェクト2022の、賞です。Now, speaking of Dubai, let's start out by giving you some perspective to better to help you understand why we believe that Metaverse will be such a valuable thing to get involved with. ではまずはじめに、どうして私たちがこのメタバースが、とても価値あるもので、今参加する、ことがとても大事だと言っているのかご説明いたします。Right? So here you can see two pictures that show Dubai. For example, here Sheikh Zayed wrote in the year 1990 on the left, when it was still just in the middle of the desert, and what it looks like today. 例えばこちらが1990年、ドバイが当時ほとんど砂漠だった頃の写真と現在の写真を見比べています。Right? And imagine you could travel back in time and secure yourself a piece of land right here while there was still only desert in anticipation of what it is going to become in the future. ここで想像してみてください。過去に戻って、この後、この土地がどう発展するのかを理解した上で、この土地を購入する機会があったと考えてみてください。Right here, another example, the Dubai Marina. Again, the same thing. Imagine you could have secured yourself a piece of land right here in the desert just 20 years ago, and look at what that place has developed into in the meantime until today. そしてこちらもたった20年前のドバイマリーナの様子ですが、現在とは全く違うものになっています。Now, most likely 20 years ago, some sand in the desert would be much more affordable for any one of you than even an apartment in one of these skyscrapers that have been built on that spot right here today. きっと当時、この砂漠の土地を購入することは、今現在では高層ビルの一室を買うよりも安かったかと思います。And then right here, our third example, which is downtown Dubai, same thing. Imagine you could go back here just 20 years in time and secure yourself some land in the middle of the desert, knowing that soon you would be owning a piece of one of the most thriving cities in the world. そしてまたこちらでも、未来には最も発展した町の中心地になることを知った上で、当時20年前にこの土地を購入できた、そんな機会があったらと想像してください。And in some way, that's what we are offering you today, not in Dubai and not in the real world, but in the virtual world that we are about to create here at Jim Street.
そして私たちが今提供している機会というのはこれにとてもよく似ています。ドバイではありません。そしてこの本当の世界でもありませんが、バーチャルな世界の土地で同じことを今現在行っています。So most likely you have heard about the term metaverse before, like everyone's talking about the metaverse, but why is that? And is it only a hype or is there true value to it? きっと皆さんもメタバースという言葉を聞いたことがあるかと思います。ですが、果たしてこの言葉は、今だけの、古代広告のようなものなのでしょうか、それともこれからも続く、価値のあるものなのでしょうか。Now, if you're unfamiliar with the term metaverse, just look at the people on that picture right here. They're all wearing these virtual reality glasses. So a metaverse is basically an open virtual world where you can freely move around and interact with other people in there. メタバースがどのようなものか、ご存知でない方はこちらの写真を見てください。こちらの通り VR メガネ、バーチャルリアリティメガネを使って、彼らはその世界に入り込み、その世界で他の人と関わりを持ったり、話しかけたり、歩いたり、その世界で生きることができます。Now, let's put some more things into perspective, which is right here, the price one would have to pay for some real estate in the financial district on Manhattan Island in New York. And you will soon understand why we're showing exactly this example of the financial district in Manhattan. ここで比較のために、マンハッタンとニューヨークの金融市街の一等地の土地の価格と比べてみましょう。Now, last year, in the fourth quarter 2022, one would have to pay just over $14,000 per square meter for a piece of real estate in Manhattan. 2022年の第4四半期のマンハッタン金融街の1平方メートルあたりの価格は$14,058でした。So if you were to own an office there, let's say 100 square meters, you would have to pay almost $1.5 million for it. ということは、そのような土地で、例えば100平方メートルの、土地を購入するためには、$100万ものお金が必要になります。But then you're only located right there in Manhattan, New York, which is like one location on this whole planet. ですが、その場合も、この広い地球上のたった1箇所の土地を所有したに過ぎません。So if you were to put yourself in the position of a business owner, right, and you want to open an office there, would you rather pay, such a large amount of money or place your business in the first financial district in the metaverse and reach more customers at lower cost? そうすると皆さんがもしもビジネスのオーナーだったとして、そこでの土地を購入するか、それとも、はるかに安く、世界初のメタバース上の金融街に土地を設けるのか、どちらが魅力的でしょうか。However, even the metaverse is already catching up, as we can see in these examples. So you can see that also for virtual land, people or businesses were willing to spend millions of dollars to acquire virtual land and virtual worlds. ですが、こちらの通り、すでにバーチャル世界の土地も、何百万もの価格に、上がってきています。このことは、すでにたくさんの人々がその価値に気づいていることを表しています。We're soon going to understand during this webinar why even spending millions for virtual land may actually make a lot of sense. そこでこのウェビナーを通して、このようなバーチャルな土地に何百万ドルものお金を投げていることが、なぜそのようなことが起きているのか、実際にその価値があることをご説明します。Now, speaking of metaverse and virtual worlds, it's also interesting to have a look at the virtual reality growth. So here's the market size for virtual reality related things. And as you can see, since 2019, we are constantly growing, and the forecast
for 2024 is projecting even much larger market size for VR. ここでメタバース、DeFi の世界を説明する上で、VR 市場の大きさが大事になります。VR 市場の大きさもこの通り、2019年から常に安定して大きく成長してきています。このままいくと2024年にはさらなる成長が見込まれています。So more and more people are starting to get, or not starting to, are already getting into VR. So they're buying themselves VR glasses, trying things out, and are already, entering the metaverse and somewhat living in the virtual world already today. このようにすでに非常に多くの方が VR メガネを使い、メタバースに参加、メタバースに住んでいる、そこの土地の価値を理解しています。And then right here, we have brought you just one example of the UAE Ministry of Economy. Since, again, we've talked about these Dubai examples, and you can see that in UAE, the Ministry of Economy has also opened up headquarters in the metaverse already to offer their the people who live there to do any business that they would have to do there with the Ministry of Economy via the virtual world. Instead of having to go there themselves, they can access it from the comfort of their home via VR. このように UAE の経済省はすでに本社をメタバース上に、開いています。このことは足で、それぞれ皆さんが行く必要がなくなり、バーチャルな世界でネットから家から参加する、そしてそのサービスを受けることができるようになるということです。All right. And then next thing right here, now we're starting to get into our business here at Gym Street. Remember, when you were to do some banking business, like you wanted to send money to someone, or withdraw cash from your bank account, how was it in the past? ここからがジムストリートのビジネスについてになります。過去に銀行に行ってお金を引き出す、お金を下ろす際にはどのような手続きが必要でしたでしょうか？ So I was born in the 80s, and I can somewhat remember that I also went into a bank office to do business there. But actually, as far as my memory goes back, for most of the time of my life, I've been using online banking, which is the most widely used practice to do your banking business these days. 私は80年代に生まれましたが、私もまだ昔銀行のオフィスに行って、銀行のビジネスをしていた時代を覚えています。ですが私の人生のほとんど、その長くは、オンラインバンキングの時代になっていました。Right. And even though online banking does have many advantages, of course, it saves us a lot of time and effort, so we don't have to go places. You can do everything much faster and from wherever you want to. もちろんオンラインバンキングには利点が多いです。時間短縮になりますし、その場に足で向かう必要がないため、労力の削減にもなります。But let's be real. This experience also had some advantages. First of all, meeting other people, talking to them, from person to person. So that's a much nicer experience than doing things on a screen only. 実際でも正直そこでも、悪い点も生じました。実際にお店に行くときと違い、人と会うことができない、顔と顔を合わせて会話することができないということで、店舗に行くときほど優しい体験ではなくなってしまいました。And then one of the biggest disadvantages probably in online banking is when you have a question and you would like to ask someone, to get an answer, you would much rather go into the bank office, talk to the person, ask them your question, and they can then give you the appropriate answer right away, instead of having to read through FAQ sections or maybe chatting with someone. Again, this has many advantages to it also.
ですが、ここで最も大きな短所となるのが、実際に支社に行くときと違い、問題が生じたときにそれを解決するのが非常にめんどくさくなってしまったことです。今現在オンラインバンキングでは、質問コーナー、質問欄をくまなく自分で探し、そこから電話番号出なかったらチャット欄などを通して質問しますが、非常に億劫な工程となってしまっています。And now, again, we're going back to the virtual, reality, metaverse. Now we have the chance to bring that. Oh, I forgot to translate this part here. Now we have the chance to bring back that experience into the online world via virtual reality and the metaverse. ここで VR メタバースの話に戻りますが、その昔あった優しい経験というものをメタバース VR 技術を通して取り戻すことができます。Right, just a second. Let me go ahead and do that here. Dun, dun, dun. So, no. So let's trust the translation tool is working properly. So it should be reading, the metaverse can bring back that experience into the online world. And imagine this is a virtual reality bank building, for example, right? And you would walk in there and you can actually talk to a service avatar right there in the virtual world, in the metaverse, ask them your questions, if you want to inform yourself about certain products and so on, instead of having to read through these FAQ sections or just chatting with someone on the screen, you can get that experience right here back, but now into the online world and still from the comfort of your home. ここで VR 銀行に入りますと、このようなサービスアバターに話しかけ、製品の説明を受けたり、質問を話しかけることができます。それが、スクリーン上でチャットするよりも、はるかに優しい経験、わかりやすい経験を、自分でネットで、探し当てる必要もなく、家の、自分の空間の中から、行うことができます。All right. And now, first of all, remember our tagline, how we got started. Let me show you that first slide again. The easiest way to experience finance. And that's really what it's all about. It's about experiencing things instead of just, reading through websites. これが先ほどのキャッチコピーに戻ります。金融を体験する最も簡単な方法。この体験するというところに重きを置いていて、スクリーン上でただ見たり自分で調べ物をするという代わりに、体験するという、大事な要素が加わっています。And now, what it is that we're doing here at Jim Street. In our case, I've shown you that, online banking example, but our goal is not simply to become a bank in the metaverse and to offer you solely the banking experience, but we want to be the whole financial district in the metaverse. So the metaverse Wall Street, but you call it Jim Street. ここで私たちはメタバースの一銀行を目指しているわけではありません。メタバースの金融街そのものになろうとしています。その上で私たちはメタバースウォールストリート、そこからちなんでジムストリートと名付け、この製品展開を行っています。And remember this slide right here, where we talked about the more than $14,000 per square meter. If you were to, get yourself an office in the financial district in Manhattan Island, you would have to pay actually that much if you want to have that in the real world. これが先ほどの価格と比べてみてください。マンハッタン金融街の1平方メートルあたりの費用はこのような高額になっています。これがメタバース上ですとはるかに安くで済みます。And right here, if you're looking at the shape of
Gym Street right here. It's actually shaped like Manhattan Island in New York. So right here, you have the financial district brought into the online world to the metaverse. このように、ウォールストリート、そして、マンハッタン島の世界を、そのまま忠実にメタバース上に再現しました。And again, imagine you were a business and you want to offer financial products. You could, of course, pay $14,000 per square meter to get your office in Manhattan, New York. But your office would be located right there, and only people who are also located there could actually visit your office. もちろん大きなビジネスであれば、先ほど提示した$14,000相当1平方メートルあたりをつぎ込み、それを達成することも可能ですが、それを購入しても、あなたの支社、あなたの広告を見ることができるのは、たまたまその場に居合わせた人々のみです。And right here, thanks to virtual reality in the metaverse, you would now have the chance to offer your products in the metaverse and give the people that experience just like in the real world at a fraction of the cost. And you can also reach many more customers because everyone from all over the world can also now enter the metaverse and find your business there. それがメタバース内では VR 技術を使い、このことに興味のある人に対し、はるかに安く、世界中のすべての人々の目に触れる場で広告またはビジネスをすることができます。Okay, and that's what it's going to look like. So from the bird's eye view, if you zoom in a little bit more, there's going to be all these different buildings. So it's just like a city, and you will be able with your virtual avatar in the virtual world to walk around here, enter these buildings, and each building may represent, for example, a business that has partnered with us and opened up an office in our metaverse. こちらが私たちのメタバースの世界を上空から見たような図になっていますが、このように本当の街になっていて、皆さんもバーチャルなアバターとして街の中を歩き回り、建物の中に入り、実際に別のアバターと話しかけ、説明を受けたり質問をしたり、そのようなカジュアルな空間となっています。Right? And if we are to zoom in a little bit more, now we're looking at one of our partner buildings. This one represents the Vault building with our business partner Alpaca Finance, where we offer DeFi products. 例えばこちら私たちのパートナービジネスの一つ、アルパカファイナンスの建物のボルトの建物になります。アルパカファイナンスは私たちの DeFi を担当してくれています。And we've already looked at this picture, so that's what it's going to look like from the inside. And as you can see, all the visuals, the creation of the metaverse, in our case, the virtual world has already started. So it's already there. And if you visit us on our live events, for example, you would also get the chance to put on the VR glasses yourself and check it out for yourself. こちら先ほどお見せしたこのボルトの建物内の様子です。メタバース内の VR 世界の開発はすでにこのように進んでいて、皆さんも私たちのライブイベントに参加することができたら、VR メガネを通してこの世界を実際に体験することができます。Now, as we can see here, delivering a whole new customer experience. And again, let me show you exactly what we mean by that. ここでお客さんに対して完全に新しい経験を提供しているわけですが、それがどういうことなのかもう一度お見せします。So, let me open up right here, Alpaca Finance. And so here we go. We can bring that over here. Now, this is the website where you can access Alpaca Finance's DeFi products. こちらがアルパカファイナンスの DeFi 製品にアクセスすることができるウェブサイトになっています。Right? And for someone
who is already familiar with DeFi and cryptocurrencies and all that, for them, it might be easy to find their way around, but imagine you are completely new to this, you're interested in these kinds of products and you would like to learn more about it, but would you be able to educate yourself on their website like this? ここでこちらがアルパカファイナンスのホームページになりますが、仮想通貨 DeFi に対してすでに詳しい方はわかるかと思います。ですが、それに本当は興味があるけれども、まだよく分かっていないという方は、これに関して独学で勉強し、学び、これらを理解し、一人で参加する自信がありますか？ Or would you actually prefer put on your VR glasses, walk into the vault building and talk to one of their service avatars to ask them your questions and have them explain to you how their products work and how that you can also access them in the DeFi space? それとも VR メガネを用いてボルトの建物内に入り、サービスアバターに話しかけ、彼らの製品の仕組み、DeFi 界の仕組みを聞くのとどちらがいいでしょうか？ Right? Again, delivering a whole new customer experience. これが先ほどもお話ししたお客さんにとっての完全に新しい、経験となります。And as you can already see here, the advantages are going in both directions. So we are actually creating a true win-win situation here. そしてこの通り、これは、完全にビジネスに対してもお客さんに対してもウィンウィンな状況になっています。So win-win because for our business partners, we provide them with a platform where they have the ability now to deliver the whole new customer experience. これがビジネスパートナーにとってウィンウィンであるのは、彼らに私たちはこのように新しいプラットフォームを提供し、彼らがこのように新しい顧客体験を提供する場を私たちが設けているということです。On the other hand, for those who are the customers, they also get the whole new customer experience. So instead of, having to click yourself through a website like this, you can walk into the room as we just talked about it to inform yourself about the products like this. So it's also for the customers a much better way. そしてその一方でお客さんとしてもこのような全く新しい顧客体験を経験することができ、実際に世界に入り込み、アバターと話しかけ、全然違う経験をすることができます。And now, let me show you that we are already today able to show you live what our metaverse is going to look like via virtual reality because we already have it available. そこで本日は VR メガネを使って実際にその経験というものがどういうものなのかすでに開発が進んでいますのでお見せすることができます。Now, this is just a short scene. You can watch the full, I think, 3 or 4 minute video of one of our employees who's wearing the VR glasses right here. And next to him on the screen, we can see what he's seeing within the VR glasses. こちら短い動画になっていますが、この長いバージョン3、4分のものが YouTube に上がっています。こちらは私たちの開発担当の一人が VR メガネを使い、街の中を歩いている様子と、彼が見ている世界を右側に映し出しています。So you will first see him walk around a little bit in the city, so the outside view, and then he's going to switch into the vault building that we have just seen on the previous slide. まず彼は街を歩き回り、その後に先ほどお見せしたボルトの建物内に入ります。And pay attention to how the picture moves as he moves his head. ここで彼の頭の動きにこうして絵が動くことに注目してください。And already notice these little billboards right here because that's what we are also going to talk about next. 後ほどお話しますので、すでにこのように広告が上がっていることを、注目してください。All right, let's push play.
right? So it's already something to see this only on the screen, but imagine you would be wearing these glasses yourself and you would actually be diving into that virtual reality. It's a complete different experience. このことをスクリーン上で見るだけでも、このように、素晴らしいものとなっていますが、ここで皆さんも VR メガネを使ってこの世界に実際に飛び込む、そんなところを想像してみてください。So it's absolutely amazing. I can promise you that. And the trend towards the metaverse is already unfolding. It has already begun. 本当に素晴らしいものですが、そのトレンド、メタバースに移行するトレンドはすでに始まっています。Now, regardless of the fact that it's our main goal to create the first financial district in the metaverse, what's one of the main drivers when it comes to generating income or why you're actually creating platforms like this? ここで私たちのメインとなる目的、目標が世界初のメタバース上の金融街となることですが、その上でその収入源はどのようなものがあるのでしょうか。Now, remember, I asked you to look at these billboards. 先ほどこちらの広告にも注目してくださいと言いました。And most likely, you also know these from the real world. When you walk around the city, they're just about everywhere, in the subway, on the side of the roads, when you enter official buildings, everywhere you have billboards where companies are advertising their products. これは実際の世界で皆さんが見ているものと同じです。地下鉄内、建物内、街の至るところにこのような広告が実際の世界にあります。And now let me remind you one more time of this slide. ここでもう一度こちらのスライドをお見せします。Why could it make sense for a business to spend millions of dollars for land or for space that they would then own in a virtual world? このようにビジネスはなぜバーチャルな世界の土地を高額で購入しているのでしょうか。Now, we're just starting out, but we're already getting traffic of about 20 to 30,000 people that are growing constantly. So by the time that we will release our full 3D version, it's highly likely that we will have hundreds of thousands of people who will regularly be walking around here. ここで私たちは始まったばかりですが、すでに2万人から3万人の閲覧者を、受け取っています。これがこのまま大きくなり、さらに 3D の VR バージョンが完成しますと、その閲覧者も何十万人と膨れ上がることでしょう。Now, as a business, if you want to advertise your product on websites, you're usually, well, not usually, always paying for it based on traffic, meaning how many visitors that website has. 皆さんがビジネスとしてウェブサイトに広告を出す際には、閲覧者あたりの価格を支払うことになります。Which is perfectly okay because the more traffic there is, the more, the higher the likelihood that some of these visitors would also become aware about your advertising and maybe even click on your banner ad and come to your website or to your offer. もちろんこの方法ですと閲覧者数が多くなるほど広告の価格が上がることは当たり前ではあります。その閲覧者の一部がその広告を理解し、もしかすると広告にクリックし、宣伝者のウェブサイトに動くかもしれません。But your advertising cost is always dependent on the traffic. So if the traffic were to increase on those websites that you want to advertise on, your advertising cost is also going to go up. ですが、ここでこの広告コストは閲覧者数に応じているため、閲覧者数が増えると広告コストもさらに大きくなってしまいます。Now imagine, as a business, you could secure yourself, your advertising space
for a fixed amount, a one-time payment, and then it belongs to you. And for the rest of your life or the rest of your business life, you can advertise there at a one-time payment cost basis. ですが、これが1回きりの定額のコストで、その後一生広告を出し続けることができる、そんな世界を想像してみてください。And now, does it start to make sense for you why, as a business owner, knowing that these metaverses are going to be crowded in the future because the trend has already begun, right? And they're now securing themselves their piece of land within these virtual worlds, knowing that in the long run, even a 4.3 million deal is going to be a bargain. ということで、このトレンドがすでに始まっているために、大きなビジネスはその土地を獲得しようと躍起になっています。すでに今現在この400万ドル、430万ドルというような価格でも、未来の価格と比べればきっとだいぶ安いであろうと、すでにみんな、購入しています。And again, we're here also talking about a win-win situation. ここでもまたウィンウィンな状況になっています。Our business partners, they will of course be interested in securing themselves their virtual land right here, but also you now have the opportunity to secure yourself a piece of the pie. もちろんここで、ビジネスパートナーもこの土地に興味があります。ですがそこであなたも、この土地を獲得することに意味があるのです。Now, maybe you're also a small business owner, or maybe you have education courses that you would like to offer, to people here in the metaverse. So we offer every business partner the opportunity, as we said here, that they will get their own unique building made by our metaverse experts. ここで皆さんが小さなビジネスであろうと、例えば教育をする場を必要としている、そのような場合でも、ユニークな建物を私たちの開発チームが提供します。And this is, for example, this is an offer for everyone. So even if you own a small business and you would like, to offer your products in the metaverse, you will have the chance to do so in Gym Street. これは小さなビジネスであろうと、すべてのビジネスに提供しているサービスになります。But even if that's not the case, and you simply want to own a piece of that virtual world, it will also make a lot of sense. ですが、このようにジムストリート内に小さなビジネスを設けたいという場合でなくとも、そうでない方にとっても利益があります。Right? Because imagine 1-2 years from now, this will be a crowded place. People with their VR glasses, they're going to walk around here looking at these advertisements, seeking, information about financial products and so on. ですが、これが1、2年後には金融サービスに関する情報を求めて、たくさんの人がここに集まってきています。So if you were to own a piece of land here, and this building, for example, it might belong to you, and you could, place billboards here and rent them out to businesses who would like to advertise here. ということは、その1、2年後に土地所有している、建物を所有しているのがここにいる皆さんでした場合、そこにビジネスを設けたり、他のビジネスを入れたり、広告を出したりすることができます。And that's just, one of the things that are, being planned in the background while we are, building the metaverse that you will be able to do here as a landowner. それが私たちが開発を進める中、皆さんが土地所有者として見れる未来の世界になります。So even before we are completely ready with the full 3D world, we will already add more and more business opportunities for you to participate in Gym Street in the first financial district in the metaverse. このように私たちの 3D 世界が準備完了となる前に
すでに私たちはビジネスの機会をたくさん提供して、私たちの世界初のメタバース上の金融街の価値を高めていきます。So again, remember our example of Dubai. So right now, we are still a desert, all right? And you have the chance now today to secure yourself your piece of land in the desert, knowing that in only a year from now, a full 3D virtual world is going to be created here, which will highly increase the value of that land. 先ほどのドバイの例に戻りますが、今現在は砂漠かもしれませんが、この土地を今のうちに所有することで、たった1年後には 3D VR 世界となるその土地を購入することができます。Now let's come back to that slide just one more time. So can you imagine that the value of the land right here, downtown Dubai, has increased over the past 20 years from here to here? ドバイの中心地の価値がたった20年の間に大きく成長したことが想像できますか？ And now think about how it's going to be in the first financial district in the Metaverse. それと同じことがこれから世界初の金融メタバースで同じことが起きます。So the first products that we have that are available for you to participate, it all starts with a piece of land in the virtual world that makes you a land owner. So you're actually owning a piece of this virtual world. この VR 世界でのメタバース内での最初の製品として皆さんは土地を購入することができます。そうすると皆さんはこのバーチャルな世界での土地所有者になることができます。And since the virtual land is sold as NFTs, non-fungible tokens, it means that these are unique digital items that allow you to actually prove ownership of your digital land. そしてこの土地一つ一つは NFT となっているため、その土地の所有を、証明することができます。And now, another very interesting thing is our virtual miner that you can use to earn a passive income while we are adding, more and more functionality to our metaverse. ここで次の製品として私たちにはメタバースのバーチャルマイナーというものがあります。バーチャルマイナーを設置することで、我々の 3D ビジョンが完成するまでの間、受動収入を受け続けることができます。So if we were to look at this example again, imagine instead of just, buying the land here and then you would have to wait 20 years for Dubai to come into existence. そこで、そのようなマイナーなどを生かすことで、ドバイの例では20年かかった成長を待つ必要もありません。So right here at Gym Street, you have the chance to even profit from your piece of land in the desert while we are building our metaverse on it. ということは、このジムストリートでは、私たちが砂漠の土地にメタバースを作っているその最中から報酬を受け取ることができます。And right here, you get to earn the rewards token, GymNet, right here, the GymNet token as a rewards token via the virtual miners. こちらでは報酬として受け取れるジムネットトークンをバーチャルマイナーを使って受けることができます。And these GymNet rewards, you can of course sell them, but it's much more valuable or much smarter probably to hold them for the longer term as we are going to add more and more use cases. So the value of the GymNet rewards that you earn today from your virtual miners is going to go up over time in the long run. このジムネットトークンということはもちろん売ることもできますが、ここで件名などは長く保有し、その使用例が増え続ける中で、ジムネットトークンの価値の上昇そのものから利益を得ることです。But then we don't only have, the virtual land and virtual miners that you can use to produce a passive income for you. There's also a way for you to actively engage in Gym Street as an affiliate and build your own affiliate business together with us.
ここで私たちの製品の中には、バーチャルマイナー、そして、仮想土地を使って自動収入を受けるだけでなく、アフィリエイトビジネスを作る機会があります。Now, without going into all the details right here, the main thing for you to know from this affiliate plan slide is that 68% of all generated revenue is allocated for the affiliate system, meaning that 68% of the turnover is what you get to earn as commissions. ここでは詳細には入りませんが、私たちの売上の 68% がアフィリエイトシステムにつぎ込まれているということをお教えします。これが皆さんのコミッションにつながります。Now, these 68%, they are divided and allocated to different affiliate incomes. For example, 42% goes into the affiliate plan, which is your direct sales commission that you can earn for recommending Gym Street's products among a 25-level team structure. 例えばこちらの 42% が直接セールスコミッションに向かいます。それは皆さんが私たちの製品を紹介し、チーム構成の中でレベル25までのランク分けの中で、チーム内から受けることができるコミッションになります。And beyond that, you can also qualify for a number of pools and bonuses to further increase your affiliate income with Gym Street. さらに条件を満たせば、プールやボーナスに参加し、さらに報酬を増やすことができます。And one of these bonuses, which is particularly interesting for just about everyone, is our global line. そのようなボーナスの一つ、そして皆さんすべての方にとって魅力的なのがグローバルラインです。Now, 4% of all the worldwide generated revenue from the NFT sales at Gym Street are allocated to the global line and distributed among the global line participants according to their number of global line shares. グローバルラインでは世界中の NFT 売上の 4% がグローバルライン参加者の中で株式数に応じて配当されています。Right, and as you can see here, depending on your own purchase amount, so when you buy, for example, a land parcel, you would receive one share to participate in the global line. このように自身の購入額に応じて株式数を与えられます。例えば土地を一つ購入した場合、一株からグローバルラインに参加することができます。And once you have positioned yourself in the global line, so the way it works, it's simple. With every person that makes an NFT purchase after the global line has started will be positioned in the next free spot. And from that moment on, you're going to earn commissions from everyone else who also joins after you. グローバルラインでは、グローバルラインが始まった後に NFT を購入したすべての方が席を与えられ、彼らの席よりも後に参加した方、すべての方の NFT 購入からコミッションを得ることができます。So this is not only interesting for affiliates, but also for your team partners that when they purchase the NFTs, they're also going to earn a share of the worldwide generated revenue. So the global line is basically for everyone. これはアフィリエイトだけでなく、チームパートナーにとっても世界中の売り上げに参加することができるため魅力的な、ボーナスとなっています。And as if this was not already, an awesome opportunity to jump in, we have currently also an additional Global Line Kickstart promotion where you can get our super bundles at a 15% extra discount. さらに今現在はキックスタートプロモーションというのを行っていて、私たちのスーパーセットを 15% 割引で購入することができます。And this is for everyone. So everyone's going to get the 15%. Also the already existing members, if you want to top up your super bundles or your virtual land parcels and miners.
これはすべての方、既存の方も含めすべての方に適用されます。すでに参加している方でもスーパーセットを追加購入し、マイナー土地を増やしたいという方にも適用されます。Now, if you're a new member and you're registering with Gym Street for the first time, we also offer you an additional up to 10% if you are making your buying decision within the first days after your registration. さらに新しいメンバーは、その上に最大 10% の割引率を、新しく参加した後の数日以内に購入する場合のみ適用されます。So, for example, if we're looking at our flagship product, the R22 Super Bundle, you can see here that in total you would be getting the 35% regular bundle discount plus 15% promotion discount plus 10% NFT turbo discount. So in total, we're looking at 60% that you can save compared to the regular price for the included land parcels, miners, and upgrades. ここでスーパーセット、スーパーバンドル R22 の例では、セットの割引率 35%、さらに現在行っているプロモーションで 15%、新メンバーの方は NFT ターボも加わり、10% 加わり、最終的に最大 60% の割引率となります。And right here, you can also see that if you are then taking the discounted price, right, and you just divide it by the number of miners included right here that are producing your passive income, you are reducing the miner price from regularly $50 down to $31.45 per miner. ここで割引された価格でセットを購入していると、マイナーを一つ一つ購入した際の$50ではなく$31まで価格が下がります。And when you go to your wallet, so let me just check again. I think it's 36% regular ROI at the moment. 今現在、ウォレットで確認しますが、通常時の ROI が 36% になっていると思います。At least in the morning that was the case. I'm just double checking. Am I right here? Minor rewards. Yes, now I'm in the correct section and it's showing me, 37. So regularly, we're currently looking at 37% ROI based on the regular price per miner of $50. But if we take the discounted price, your ROI actually goes up to around about 58%. 今現在のマイナー価格、一つ一つ購入した際のマイナー価格で計算された ROI は 37% になっています。ですが、これが現在の割引された価格のマイナーで計算すると 58% にも大きくなります。And this number is also calculated based on the current price of the GymNet rewards token of at 3.5 cents. So if it were to go up to just 4 cents, 58% already becomes now 69%. この数字というのは現在のトークン価格に基づいて計算されていて、現在のトークン価格 3.5 セントが4セントに上がったところでまた再計算するとそれが 69% になります。Right? And if the token price would further increase to 5 cents, which it most likely will in the mid-term, 69% now becomes 87%. さらにそれが 5% にいずれなると思いますが、そうすると 87% の ROI になります。Now we have to, of course, also give a little disclaimer at this point because you will also recognize that these numbers they fluctuate, based on the total number of miners in the system, based on the current price of the token, and so on. But what's important to understand is by taking advantage of the promotional discount up to 60% for new members, you can drastically increase, in that case, your ROI. ここで注意点としてはもちろん、この計算結果は上下動します。
この結果はマイナー数、総マイナー数、そしてトークン価格によって計算されていますので、それらが上下するのに伴い上下します。ですが、今現在割引された価格のうちに、購入できるチャンスを生かすことで、必ず、大きな結果に結びつきます。So if you're now interested, in becoming a new member, securing yourself a piece of land in the first financial district, in the metaverse, make sure to talk to your sponsor after this live webinar so that they can show you how to get started. ここで皆さんが新メンバーとして世界初の金融メタバースに参加するという場合に、このような機会が現在設けられていますので、どうぞ皆さんの、リーダー、パートナーの方に話を聞いてください。And then to wrap it up, just to remind you one more time again, it's first and foremost, it's about securing yourself, your share of the virtual world or of a virtual world at this stage while we are still the desert, and you're getting it at the best possible price, because it can actually only go up from this point, knowing that this is what we are creating here right now. And at that point, once we're there, the desert will become much more valuable, but it's your chance to get it at the price while we're still in the desert stage. And on our way here, you can also, attach the virtual miners to produce some passive income for you in the meantime. ここでもう一度強調しますが、何よりも私たちの大事な目的というのが、バーチャル世界の所有者に皆さんがなる機会を提供していることです。このように、今現在、今後最も魅力的な価格で参加することができる機会に、私たちの土地がまだ砂漠である間に参加することで、今後砂漠が高価な土地となる際に、大きな利益が受け取ることができます。そしてその間にもマイナーを生かすことでマイナー報酬を受けるなど自動的な収入を受けることができます。All right, and then last thing, so you know that we have a very nice link tree where you can find all our social media channels in one place. では最後に私たちのすべての SNS が一箇所から、見ることができるリンクツリーをお見せします。So you can just go to this URL. I will post it here in the Zoom chat. こちらのリンクツリーの URL を Zoom のチャットに、貼り付けておきます。And for example, here you can find also our Gym Street Gitbook documents, which is very, very interesting, because here you can find a lot more information about Gym Street, what we're doing here, and how everything works. さらにここからはジムストリートの Gitbook のドキュメントを通して、すべてがどのようにして回っているのか、さらに説明を受けることができます。And the other thing I wanted to show you is that right here, our YouTube channel. もう一つお見せしたかったのが私たちの YouTube チャンネルです。And in the playlist section, you will, for example, find our special webinar. There must also be a Japanese playlist. Right here, special webinar Japanese playlist, where you can watch all our webinar recordings from the previous weeks. そして私たちの YouTube チャンネルからは、プレイリストからスペシャルウェビナーのプレイリスト、日本語版のウェビナーを、これまでお送りしてきたものをすべて録画して提供しています。And then there's this playlist, Gym Street Tutorials. I will also post it in the Zoom chat. さらにこちら、ジムストリートのチュートリアル動画の URL も、チャット欄に貼り付けておきます。For example, here you can watch our complete onboarding process tutorial that takes you through all the steps from installing your MetaMask wallet to purchasing your virtual land from the beginning to the end. And if there are still questions, you can simply contact your sponsor and ask them to guide you through.
例えば、チュートリアル動画には完全なオンボーディングプロセスをお見せする動画もあります。こちらではメタマスクのウォレットの作り方からバーチャル土地の購入の仕方まで説明されています。それらを見た上でさらにご不明な点はスポンサーに聞いてください。All right, everyone. So let me come here. Thank you very much for attending this week's Jim Street live webinar for our Japanese community. では皆さん、本日のジムストリート日本語版のウィークリーライブウェビナーに、参加していただきありがとうございました。And it was a great pleasure doing this for you, and I sure hope that you were able to, gain some value out of this. 皆さんにとってもとても価値のあるものに、なれたらいいなとなったかと思います。So make sure to come back again next week and of course invite more people because the more participants we have in our live webinar, the more of you are going to win a free land parcel in Jim Street in the first financial district in the Metaverse. 来週もさらに多くの参加者を募って、皆さんも参加してください。より多くの参加者を募らせることで、抽選会の当選者の数も増えます。